Ҫӗнтерӗве халалласа ӳкернӗ «Запечатленные временем» кинокартинӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти Химик культура ҫуртӗнче кӑтартрӗҫ. Тӗнче шайӗнчи кинофестивальте мала тухнӑ кинофильма Чӑваш Ен наци телекуравне пӑхакансем те хаклама пултарӗҫ. Тӑватӑ ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ хаяр вӑрҫӑра ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн, ҫамрӑк ӑру валли тӑнӑҫ пурнӑҫ туса хӑварассишӗн миҫе миллион совет салтакӗ ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлман-ши? Арҫынсем фронтра юн юхтарнӑ пулсан, ватӑсемпе ачасем, хӗрарӑмсем тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енрен ҫеҫ 200 пин ытла ҫын ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, 106 пинӗшӗ каялла таврӑнайман. Шӑпах ҫакӑн пек паттӑрсем ҫинчен Ҫӗнӗ Шупашкарти Алексей Плат режиссер, вӑлах сценари авторӗ «Запечатленное временем» кинокартина ӳкернӗ. Пултарулӑх ӗҫне хутшӑнакансем вӑрҫӑ ачисем тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнче ӑс пухакансем. Тӗп роле выляканӗ Александр Барган. «Запечатленное временем» кинокартинӑна ытти ҫӗршывсем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Америкӑри Кальвер-Сити хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте документлӑ кинофильм номинацире мала тухма пултарнӑ вӑл. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче асӑннӑ кинолента ҫу уйӑхӗнче тухать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев.